Цымыдисаг хъуыддаг ӕрцыд ӕртыккӕгӕм апрелы, фӕлӕ 1973 азы. А дунейы фӕзынд фыццаг чырӕгонд телефон. Компани Motorola-йы инженер Мартин Купер историйы фыццаг хатт адзырдта ахӕм телефонӕй. Цымыдисаг уыдис, цы аппаратӕй спайда кодта, уый иттӕг бакаст дӕр. Мӕнӕ ныртӕккӕ уынут, мӕ фӕстӕ цы егъау экран ис, ууыл. Уӕ цӕстытыл ма уайӕд, телефоны уӕз уыдис иу килограмммӕ ввахс, йӕ дӕргъ 22, йӕ уӕрх та 4 сантиметры. Йӕ бӕзн дӕр уӕдӕ цӕсты ахады, хӕццӕ кодта 12 сантиметрмӕ. Электрон тыхӕй йӕ ифтындзын хъуыд диссаг у, фӕлӕ 10 сахаты. Афтӕмӕй та йӕ аккумулятор сахатӕрдӕджы фаг йеддӕмӕ нӕ кодта. Купер йӕ чырӕгон телефоны фыццаг дзырдӕй сӕ синтыл ӕрывӕрдта, йӕ компани технологон ерыс кӕимӕ кодта, уыдоны. Барӕй сӕм бадзырдта ӕмӕ сын ӕй хиппӕлыны хуызы ӕнӕрвӕссонӕй фехъусын кодта, куыд ӕгъдауӕй семӕ ныхас кодта, уый. Ӕвӕццӕгӕн, уыдон фӕхӕрд сты, уый бамбӕрстой ӕмӕ мӕстӕй фӕцӕйтыдтой. Фӕлӕ цы сӕ бон уыд? Уӕдӕй нырмӕ рацыд 46 азы. Чи уыд ӕнхъӕл ӕмӕ чырӕгон телефонтӕ ныртӕккӕ сын цы миниуджытӕ ис, уый онг бахӕццӕ уыдзысты. Уӕллӕй, дуканимӕ дзул ӕлхӕнынмӕ сӕхӕдӕг нӕма уайынц, ӕндӕр адзурыны монцтӕ ӕххӕстӕй дӕр сӕ бар баисты. Ӕмӕ уӕ чырӕгон телефонтӕ ӕрмӕстдӕр хорз хабӕрттӕ куыд хъусат, уый уын нӕ цӕст уарзы.